2. i 3. marta organizovao Džematije park u džamiji i ogromnom imanju Islamskog centra. Zaista ni velike vrućine nisu omele brojne posjetioce i goste kako iz Melbourna, tako iz svih dijelova, gotovo iz svih dijelova Australije, da uživaju u raznovrsnom i bogatom vjerskom i kulturno-zabavnom programu. Vjerujemo da će pozitivna atmosfera, energija i poruke koje smo mogli da čujemo na festivalu još dugo ostati u srcima ljudi. Bilo je tu horova, folklornih igara, poezije, kratkih igrokaza, pjesme, aukcija, zahvalnica, jela i pića, hladne limunade i puno dragih susreta i druženja. Na samom festivalu je proglašen i džematlija za prošlu godinu, to je Ibrahim Pašević, kojem čestitamo na njegovom nesebičnom i volonterskom radu na imanju i u džamiji oko džamije Islamskog centra Tije Park. Ovom prilikom još jednom čestitamo i organizatorima festivala uz želju da i naredni festivali ispune sva očekivanja. A sada jedan mali presjek dešavanja sa jučerašnjeg dana festivala. Možda su samu srž i smisao festivala najbolje iskazale rime i stihovi naše Suade Suljić-Sokolović. Pa poslušajmo. Na nešto što naše korijene čuva. Ovdje smo da pokažemo našu kulturu, našu duhovnu snagu, da pokažemo šta znamo, naše zajedništvo i ljepotu naše tradicije, zaborav da ne da. Da pokažemo našu slogu i podamo zahvalnost Bogu što je uvijek za nas dao, što nam je ovaj blagodat dan dao. Hvala mu za sve njegove milosti. Hvala svevišnjem i svemilostivom, što nas u pravi put uputi. Hvala mu na svakoj njegovoj milosti, otkucanoj minuti. Svaki naš treptaj Allahove milosti je plod. Naučio nas je da smo braće i sestre, volimo se kao rod. Ovo je naš 11. alhamdulillah multikulturalni festival. Ovo je za Bošnjake i Bošnjakinje veliki nurom obasjan dan. Hvala dragom Allahu što nam je dao ovako lijep islamski centar, što nam se ostvario san. U ovom centru se edukuju od najstarijeg do djeteta mala. Hvala milostivu što nam je dao magistra Učeni Muhameda Džirića, a džematija akademskog magistarskog intelektualnog potencijala. U svakom od nas u srcu Bosna piše, bosanski jezik, matičnu nam zemlju, da ignoriše, neka nikad niko ne pokuša, jer ovdje čak u Australiji mnogo bošnjačkih je duša. Okićena biserima, sinovima i šćerima, dobrim pjesnicima Bosnom, istim izvor svakog stiha. Ovo je simbol sevdalina, pjesma tiha. Bosno, neka ti budu nurom obasjani dani i neka sa džamija nadaleko čuju se ezani. Hvala. Samo još da kažem, možda je jučer bio prvi dan nezavisnosti BiH. Želim svima nama čestitati dan nezavisnosti uz moj stih. U Bosni svježe slobodno jutro sviće. Bosne ima i uvijek je biće. Hvala vam. A na festivalu su se predstavili učenici škole bosanskog jezika iz ovog dijela Melbourna. Dakle, učenici koji subotom pohađaju nastavu u Caroline Springsu u Creekside College. Ti nisi više sam, ti si studentka. Bosanio moja, Bosnija moja, bolna mi ne bila. Ti privjesak ničiji nisi, ni čest, ni prečija. Bosna si bila, Bosna ćeš biti, Bosna bosanska sva. Osvajača tvoji silni, tko više imena zna, a ti si dalje, Bosana moja, Bosna bosanska sva. Piseno, Bosno moja, ko te svojatao ne bi, kad su i voda, i ptica, i cvijet, bivak našli u tebi. Ginut će za tebe, Bošnjak tvoj,
pesna.